Sayyidina Rasulullah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas anugerah dan nikmat yang Allah taala karuniakan kepada kita. Allah taala wujudkan kita di alam dunia ini, dan Allah taala anugerahkan kita nikmat iman, nikmat Islam. Ini adalah nikmat yang paling besar yang Allah taala berikan kepada kita sekalian, dan dijadikan kita sebagai bagian dari umat yang paling mulia, umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah taala berfirman, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian adalah sebaik-baiknya umat yang ada di antara umat manusia. Di antara umat manusia, Allah taala tidak memunculkan atau menjadikan umat yang lebih mulia daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah taala jadikan ciri daripada umat ini, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ciri daripada umat ini adalah umat yang selalu memerintahkan dengan yang ma'ruf, mencegah dari yang mungkar, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang besar tersebut, nikmat iman, nikmat Islam, yang mana berkata para ulama, Al-Imam Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, beliau bilang, seandainya seseorang dianugerahkan dunia seisinya tetapi tidak dianugerahkan nikmat iman dan Islam, maka dia adalah orang yang paling celaka, orang yang paling sial. Tetapi seandainya seseorang dia tidak memiliki dunia sama sekali, tidak memiliki kesehatan atau apapun juga, tetapi dia memiliki nikmat iman dan Islam, maka dia adalah orang yang paling berjaya, orang yang paling sukses, orang yang paling beruntung di alam semesta ini. Alhamdulillah, Allah Ta'ala berikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi bagian dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala memberikan kita sebuah nikmat, datangnya agama Islam kepada kita melalui jalur orang-orang yang terpercaya, pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan dari zuriat keturunannya Rasul sallallahu alaihi wasallam yang sampai ke negeri ini, yang menyampaikan agama Islam dengan sanad yang kuat, yang tersambung, terkoneksi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang-orang yang memadukan antara keilmuan, kesolehan di dalam beribadat, kewalian, kedermawanan, perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang berakhlak yang luhur, berakhlak yang santun, sehingga mereka adalah qaumun kiramus sajaya, aynama nazalu yabgal makan ala atharihim atira. Mereka adalah orang-orang berbudi luhur, berakhlak mulia. Kemanapun mereka datang, tempat itu menjadi harum, menjadi mulia, senantiasa dikenang di tempat tersebut hingga waktu dan masa yang lama. Allah yang maha abadi, ketika manusia-manusia mulia tersebut terkoneksi, terhubung dengan Allah yang maha abadi, maka Allah Ta'ala mengabadikan kemuliaan mereka, dan mereka meraih anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi Muhammad, warisan dari Nabi Muhammad yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala. Wa rafa'na laka dzikrak, kami mengangkat sebutanmu, memuliakan sebutanmu. Sehingga sahibul dzikra, sahibul hauliyah, Al-Imam Syekh Daud Al-Fatani, yang merupakan dari keturunan dari Syekh Jamaluddin Al-Husain, Syekh Jumadil Kubra, yang mana keturunan daripada Imam Abdul Malik bin Ali Al-Faqih bin Muhammad Sahib Murbat bin Ali Khala Agasan bin Alwi bin Muhammad Mawla Som'ah bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa bin Muhammad Al-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidin ibn Al-Husain bin Ali bin Abi Talib wa ibn Fatimah binti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang menyampaikan ilmunya ke negeri ini, ke wilayah ini, lahir di sini, subhanallah, dan berguru kepada ulama-ulama yang ada di Fatani ini. Dan beliau mengharumkan nama Fatani di seluruh penjuru dunia dengan ilmunya, dengan kitab-kitabnya, dengan dakwahnya, dengan akhlaknya. Dan beliau seseorang yang memiliki nasab
yang luhur dan sanad yang agung, yang menyambung pada para ulama-ulama besar di seluruh penjuru dunia. Fahada disebutkan bahwasanya inna hadzal ilma din falyanzur ahadukum amman ya'khudhu dinah. Ilmu ini adalah agama, maka telitilah, lihat-lihat dari mana kita mengambil agama kita. Kita belajar agama kepada siapa? Lihat-lihat. Harus memiliki sanad yang betul. Sebab laula sanad lagala man syaa bima syaa. Kalau bukan keberadaan sanad, maka niscaya seseorang akan berbicara seenaknya tanpa didasari ilmu. Itu di dalam hadits al-mu'allaq fil Bukhari bahwasanya disebutkan bahwasanya ta'allamu qabla adh-dhannin, ta'allamu qabla adh-dhannin, yaqul alladhi qabla maji'il qaum alladhi yatakallamuna bidh-dhann. Tuntutlah ilmu sebelum datangnya generasi yang berbicara tidak pakai ilmu, berbicara pakai naluri, berbicara pakai nafsu, berbicara bukan bersumber dari ilmu yang bersanad kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sebagaimana di dalam hadis, hatta idza lam yabqa alim ittakhadhan nas ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Ketika tidak tersisa lagi ulama, maka manusia merujuk, menjadikan marja'iyah mereka, tempat kembali mereka, tempat bertanya mereka kepada tokoh-tokoh yang tidak memiliki ilmu. Kembalinya kepada media sosial, kembalinya kepada internet, bertanya bukan sumbernya bukan kepada ulama yang jelas, sumbernya dari media sosial. Waliyadzubillah, disebutkan media sosial, dan terjadi kesialan di situ. Waliyadzubillah min dzalik. Marja'iyah mereka bukan kepada ulama yang jelas asal usulnya, sehingga mereka marja'iyahnya, tempat kembalinya kepada orang-orang yang juhal, orang-orang yang bodoh. Waliyadzubillah min dzalik. Ketika ditanya diberikan fatwa, dan di dalam fatwa tersebut mereka sesat dan menyesatkan. Waliyadzubillah min dzalik. Alhamdulillah, Allah Ta'ala berikan kita nikmat dianugerahkan kita para guru-guru, para ulama. Dan sungguh saya bergembira, ini kali pertama saya datang ke tempat ini. Subhanallah, bergembira berjumpa dengan para masyayikh, para ulama yang senantiasa demikian banyak memiliki sanad keilmuan yang kuat. Dan kita berasal daripada saluran atau mata air yang sama. Sebab dikatakan bahwasanya al-ilm rahimun baina ahlih. Ilmu adalah sanak persaudaraan antara para ahlinya. Subhanallah. Dan dari sinilah kita saling terhubung kepada muara yang sama, sungai yang sama, mata air yang sama. Dan senantiasa Syekh Daud Al-Fatani derajatnya semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab ilmunya selalu dimanfaatkan. Dikatakan bahwasanya di antara amalan yang tidak terputus walaupun orang yang sudah meninggal dunia, sudah wafat, adalah ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang senantiasa dimanfaatkan oleh masyarakat. Alhamdulillah. Dan ulama dari kalangan umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan al-ulama warathatul anbiya, para ulama pewarisnya nabi-nabi. Sebab para nabi-nabi warisan yang mereka tinggalkan bukan emas, bukan perak, bukan uang, bukan dunia, bukan harta, bukan tahta. Tetapi warisan yang mereka tinggalkan adalah ilmu. Seandainya Syekh Daud dulu hanya meninggalkan harta, maka sudah habis sekarang. Kalau dia hanya meninggalkan tahta, ya sudah habis, sudah hilang. Tetapi ketika beliau meninggalkan ilmu, sampai sekarang ilmunya dimanfaatkan. Dan masih ada kitab-kitab beliau yang belum lagi dicetak. Subhanallah. Dan beliau telah wafat 182 tahun yang lalu, tetapi hari ini masih disebut dan dikenang dan kitabnya masih dibaca.
Tanyakan kepada raja-raja yang pernah berkuasa di dunia, mereka dilupakan begitu saja. Bahkan tidak dikenal. Oh, dia raja, dulu berkuasa, kekuasaannya banyak. Dan di zaman sekarang mungkin banyak orang yang tidak mengenal. Tetapi Syekh Daud 182 tahun setelah wafat beliau tetap dikenang, seolah-olah beliau masih hidup. Dan memang betul beliau hidup. Mengapa? Sebab yang mati, orang mati adalah yang tidak produktif, yang tidak lagi bermanfaat. Tetapi para ulama, mereka masih produktif. Pahala mereka itu masih dicatat oleh Allah Ta'ala berkat ilmu yang mereka tinggalkan. Maka mereka bagaikan hidup. Dikatakan fafuz bi'ilmin ta'ish hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Raih keberuntungan dengan ilmu, kamu akan hidup selama-lamanya. Manusia mati, tetapi ahlul ilm, para ulama, mereka tetap hidup. Dan Rasulullah SAW senantiasa memuji mereka para ulama dan menjadikan mereka sebagai pewaris para nabi-nabi dan pewarisnya Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Muhammad tidak sampai ke bumi Fatani ini, tetapi ajarannya, ilmunya, dakwahnya, rahmatnya, kasih sayangnya, perangainya, sifatnya, dan penggambaran sosok budi pekerti beliau disampaikan kepada kita melalui para pewarisnya. Di antaranya adalah Syekh Daud dan juga Syekh Abbasi dan juga Syekh Basasi yang menyampaikan agama Islam ke negeri Fatani ini, radhiyallahu anhum, wa Syekh Abdul Samad Al-Falembani yang dimakamkan di negeri ini. Subhanallah, anugerah bagi negeri ini. Dan ketahuilah Nabi Muhammad mengatakan bahwasanya ulama ummati ka'anbiya Bani Israel. Para ulama dari umatku, mereka bagaikan para nabi-nabi dari kalangan Bani Israel. Disebutkan Syekh Abdul Hasan Asyadili, beliau bermimpi kepada Rasulullah. Mimpi tidak merubah syariat. Mimpi sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Malik dalam Muwatta'nya dan para muhaditsin, bahwasanya zahabal wahyu atau zahabatin nubuwah wa bagiyat mubasyirat. Wahyu sudah terputus, kenabian sudah terputus, namun yang tersisa adalah mubasyirat. Ditanya Rasulullah oleh para sahabat, "Faman mubasyirat?" Apa itu mubasyirat, pemberi kabar gembira? Dijawab oleh Rasulullah, ru'ya salihah, mimpi yang baik. Mimpi tidak membuat yang haram menjadi halal, tidak membuat yang halal menjadi haram, tidak memvonis suatu syariat. Mimpi adalah mimpi, sebagaimana Imam Malik mengatakan, sur wala tahur, boleh bergembira, jangan hurur, tertipu membuahkan kesombongan atau takabur. Dan juga bahwasanya ru'ya salihah juz'un min 46 juz'an minan nubuwah, sebagaimana di dalam hadis bahwasanya mimpi yang baik adalah bagian dari 46 bagian kenabian. Alhasil, apalagi mimpi tersebut dilihat oleh seorang wali, seorang alim seperti Abdul Hasan Asyadili. Beliau menyebutkan bahwasanya beliau bermimpi saat tertidur seolah-olah Rasulullah berada di Masjidil Aqsa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keamanan, kedamaian di Masjidil Aqsa dan sekelilingnya. Dan Allah Ta'ala memberikan pertolongan kepada umat muslimin yang berada di sekitar tempat tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyebarkan kedamaian, keamanan di seluruh penjuru dunia. Amin ya rabbal alamin. Beliau Abdul Hasan Syadzili bermimpi Rasulullah, seolah-olah Rasulullah berada di Masjidil Aqsa, berkumpul bersama para nabi-nabi, di antaranya Sayyidina Musa dan Nabi Isa. Saat berkumpul dalam mimpinya Syadzili, bertanya Nabi Musa dan Nabi Isa, bilang, "Ya Rasulullah, sesungguhnya engkau berkata, dahulu engkau berkata dalam hadismu, kami mendengar, ulama ummati ka'anbiya Bani Israel. Ulama umatku bagaikan para nabi-nabi dari kalangan Bani Israel. Nah kami, Musa dan Isa adalah
nabi-nabi yang paling agung dari Bani Israel. Kami ini nabi-nabi dari Bani Israel, pemimpin dari para nabi-nabi Bani Israel. Nah, coba tunjukkan kepada kami ulama dari umatmu yang engkau katakan mereka bagaikan para nabi-nabi dari Bani Israel. Maka Nabi Muhammad berkata, "Na'am, saya berkata demikian." Kemudian Rasulullah memanggil, "Aina Abu Hamid Al-Ghazali?" Di mana gerangan Abu Hamid Al-Ghazali? Tiba-tiba dalam mimpinya Syadzili datang Abu Hamid Al-Ghazali menyalami Rasulullah. Kemudian Rasul berkata, "Ya Musa, ya Isa, hadha huwa." Ini dia orangnya, ulama umatku yang bagaikan nabi-nabi dari Bani Israel. Maka Nabi Musa bertanya kepada Imam Ghazali, "Masmuk ya Imam?" Siapa namamu wahai Imam? Maka Imam Ghazali menjawab, "Ismi Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi." Nama saya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi. Maka Nabi Musa berkata, "Imam, saya hanya bertanya nama kamu. Kenapa kamu jawab nama kamu, nama bapakmu, nama datukmu, nama ayah dari datukmu, nama nisbatmu, nama negerimu? Saya nggak bertanya itu semua. Katanya kamu ulama, tapi saya bertanya satu, kamu jawab hal yang tidak saya tanyakan." Maka Sayyidina Ghazali bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, askut wa ta'addab au ujibal kalim?" Ya Rasulullah, saya diam, bersikap sopan, beradab, atau engkau izinkan saya untuk menjawab Nabi Musa? Nabi mengizinkan, "Ajibhu," jawab dia. Maka Sayyidina Ghazali berkata, "Ya kalimullah, wahai Nabi Musa, anta lamma su'ilta." Kamu ketika ditanya oleh Allah Ta'ala, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Apa gerangan di tangan kananmu wahai Musa? Apa kamu jawab? Kamu jawab, "Hiya asaya atawakka'u 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra." Kamu jawab, "Di tangan kananku tongkatku, aku bersandar dengannya, aku menggembala kambingku dengannya, dan aku banyak hal lah aku buat dengan tongkat ini." Yang ditanya di tangan kanan apa? Jawab saja tongkat, satu, selesai. Kenapa kamu jawab dengan jawaban yang panjang? Tersenyum Nabi Musa, "Na'am, shadaqta ya Rasulullah. Ulama ummatik ka'ambiya Bani Israel." Ulama umatmu bagaikan para nabi-nabi Bani Israel. Tetapi belum selesai mimpinya Syadzili. Nabi Muhammad bertanya kepada Nabi Musa dan Nabi Isa, "Ya Musa, ya Isa, afi ummatikuma habrun kahadha?" Wahai Musa, wahai Isa, apakah ada di kalangan umat kalian orang yang keilmuannya sehebat ilmunya Imam Ghazali, seluas ilmunya Imam Ghazali? Maka Nabi Musa dan Nabi Isa menjawab, "La ya Rasulullah, baru kali ini kami melihat ada orang yang ilmunya luar biasa macam ini. Di umat kami tidak ada yang semacam ini." Subhanallah, alhamdulillah. Nabi kita, Nabi Muhammad, Nabi yang paling mulia, dan ulama umatnya Nabi Muhammad, ulama yang paling mulia. Sebagaimana sahabat Nabi Muhammad, sahabat yang paling mulia bagi para nabi-nabi. Sebagaimana keluarga Nabi Muhammad, keluarga yang paling mulia bagi para nabi-nabi. Dan umatnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi bilang di dalam hadis bahwasanya, "La yajidanna ibnu Maryam fi ummati mithal hawariyih." Sesungguhnya Isa ibn Maryam ketika beliau turun di akhir zaman ke alam dunia ini, menegakkan keadilan, mematahkan salib, membasmi hewan al-khinzir. Di saat tersebut, di akhir zaman, ketika Nabi Isa turun, dia akan mendapati di antara umatku, umat akhir zaman, umat Nabi yang paling akhir, dia bakal menemukan di antara mereka orang-orang yang seperti kaum Hawariyin. Kaum Hawariyin adalah sahabat elit, sahabat terbaik yang membela Nabi Isa. Sahabat Nabi Isa yang paling mulia, kaum Hawariyin. Nabi bilang, Nabi Isa akhir zaman dia bakal temukan orang-orang yang seperti kaum Hawariyin dari umatnya Rasulullah, umat akhir zaman. Umatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kemuliaan bukan hanya di awal, bukan hanya di tengah, bukan hanya di zaman dahulu, tetapi senantiasa kemuliaan tetap ada hingga akhir zaman.
kaifa idza nazala fikum ibnu Maryam wa imamukum minkum. Di dalam hadis Rasulullah mengatakan bagaimana kelak apabila datang di akhir zaman di tengah-tengah umat Nabi Muhammad, di tengah-tengah kalian datang turun Nabi Isa ibn Maryam, diturunkan. Dan saat mengimamkan salat yang menjadi imam adalah salah seorang individu dari umatnya Nabi Muhammad, Al-Imam Mahdi radhiyallahu anhu warḍah. Wa hakadha, kemuliaan ulama dari umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita umatnya Nabi Muhammad, kita memiliki orang-orang besar seperti Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kita memiliki orang-orang besar seperti Al-Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Kita memiliki orang-orang besar seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kita memiliki orang-orang besar seperti Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kita memiliki orang-orang besar seperti Imam Malik bin Anas, wal Imam Nu'man Abu Hanifah, wal Imam Ahmad bin Hanbal, wal Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi, wal Imam Rafi'i, dan juga para ulama, para masyayikh, termasuk juga Syekh Daud Al-Fatani yang merupakan kebanggaan bagi umat Islam ini, kebanggaan bagi umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datuk kami Al-Jad Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, seorang muhaddis yang merupakan guru kepada Syekh Yasin Al-Fadani dan kepada para ulama, para masyayikh muhadditsin, itu beliau mengatakan, tamannaitul qiyamata laysa illa li alga man uhibbu minal hiffazi. Saya berharap hari kiamat, di antara yang saya dambakan, yang saya paling rindukan dari hari kiamat, tahu apa? Yang paling saya rindukan datangnya kiamat memang hari menakutkan, tetapi ada yang paling saya suka, yang paling saya rindukan di hari kiamat. Apa? Saya ingin melihat seperti apa sih wujudnya Imam Bukhari. Saya ingin tahu seperti apa wujudnya Imam Muslim. Saya ingin tahu seperti apa wujudnya Al-Imam Ghazali, Al-Imam Syafi'i, para huffaz, Al-Imam Malik, Al-Imam Ibn Daud, Al-Imam Nasa'i. Saya ingin mengetahui seperti apa gerangan Imam Tirmidzi. Saya ingin tahu seperti apa mereka, ingin kenal, ingin melihat langsung. Itu yang membuat saya rindu hari kiamat. Saya ingin melihat hakikat ketinggian magamnya mereka di sisi Allah besok di hari kiamat. Itu yang saya rindukan. Alhamdulillah, beruntung kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai orang-orang yang cinta kepada orang-orang soleh, cinta kepada ulama, cinta kepada para aulia, cinta kepada Nabi Muhammad, cinta kepada sahabat Nabi, cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada pewaris Nabi, cinta kepada setiap orang soleh dari umatnya Nabi Muhammad, yang dahulu, yang sekarang, ataupun yang akan datang. Ini adalah jalannya Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang tidak ada yang mencintai manusia, mencintai kemanusiaan, mencintai umat seperti Nabi Muhammad. Beliau yang merindukan kita sebelum kita lahir ke dunia ini. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, kapan kita cinta kepada Nabi Muhammad? Baru sekarang, baru 10, 20, 50 tahun. Tapi Nabi Muhammad telah merindukan kita lebih dari 1400 tahun yang lalu sallallahu alaihi wasallam. Di tengah kesibukannya menyebarkan dakwah, dilempari, diganggu, diteror, beliau bersabar, nggak ada yang keluar dari mulutnya kecuali kata-kata yang rahmat, santun, kasih sayang. Dan beliau di suatu malam di tengah-tengah para sahabat, beliau berkata, wa syauqah lau ra'aitu ikhwani. Alangkah rindunya, ingin rasanya aku melihat saudara-saudaraku, kata Rasulullah. Maka sahabat bilang, menenangkan Rasulullah, ya Rasulullah, alasna ikhwanuk, ya Rasulullah, kami saudaramu. Bilang, antum ashabi, kalian sahabat-sahabatku. Namun saudara-saudaraku yang aku rindukan saat ini adalah orang generasi yang datang setelah kalian. Mereka beriman, sedangkan mereka belum berjumpa kepadaku. Kalian, kita yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kecintaan Nabi kepada kita lebih besar daripada kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Kecintaan Nabi ikhlas, kecintaan Nabi tulus, kecintaan Nabi lebih panjang usianya daripada kita.
Kita baru sekarang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka la tajzi nabiyyaka ya fata walau ji'tahu sa'yan 'alal aini sa'iri. Kamu tidak akan dapat, engkau tidak akan mampu membalas jasa nabimu, wahai pemuda, walaupun dalam rangka membalas jasa Nabi Muhammad kamu datang berziarah ke makamnya Rasulullah dengan berjalan di atas matamu, masih belum dapat kamu membalas jasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita cinta kepada Nabi Muhammad. Bukan Nabi yang beruntung dengan cintanya, kita yang beruntung dengan cinta kepada Nabi Muhammad. Anugerah muhibbuhum mahbubu yahsullahul matlubu. Pecinta mereka dicintai oleh Allah, hajatnya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Imam Syafi'i, guru besar umat ini, beliau mengatakan, uhibbus salihin walastu minhum. Aku cinta kepada orang soleh walaupun saya bukan orang soleh. Kata Imam Syafi'i bilang, saya bukan orang soleh. Ajib. Imam Syafi'i usia 7 tahun telah hafal Al-Quran, usia 9 tahun hafal kitab Muwatta dari Imam Malik, usia 15 tahun dapat izin dari Imam Malik untuk memberikan fatwa menjadi mujtahid mutlak. Imam Syafi'i tidak melakukan yang makruh apalagi yang haram. Imam Syafi'i membagi malam harinya menjadi 3 bagian, sepertiga untuk ilmu, sepertiga untuk ibadat, sepertiga untuk tidur. Imam Syafi'i, beliau menghatamkan Al-Quran, apalagi kalau bulan Ramadan, siang 1 kali khatam Quran, malam 1 kali menghatamkan Al-Quran. Kalau Ramadan 30 hari menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu warḍah. Dan beliau mengatakan, saya cinta kepada orang soleh walaupun saya bukan orang soleh. Saya bukan orang. Kalau Syafi'i bilang saya bukan orang soleh, nah apalagi kita. Saya cinta orang soleh walaupun saya bukan orang soleh. Tapi saya berharap dengan cinta saya kepada mereka, saya mendapatkan syafaatnya mereka. Wa akrahu man bida'atul ma'asi. Saya benci kepada kelakuan maksiat, perbuatan maksiat dan pelaku maksiat. Walaupun perbuatan saya dan mereka ya sama-sama maksiat. Walaupun saya juga bermaksiat, tapi saya benci kepada kemaksiatan. Syafi'i apa yang dia lakukan? Tidak melakukan yang makruh apalagi yang diharamkan oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Azamatuh. Beliau adalah orang ulama yang tawadhu'. Ini ilmu mewariskan tawadhu'. Ilmu mewariskan tawadhu'. Ini ilmunya Nabi Muhammad. Ilmunya Nabi Muhammad yang diwariskan oleh Imam Syafi'i membuat Syafi'i berkata, "Uhibbus shalihin walastu minhum." Saya cinta orang saleh walaupun saya bukan orang saleh. Ini ilmu warisan Rasulullah ini, tawadhu'. Kemudian juga ilmu yang didapat dari para nabi-nabi demikian. Ini ilmunya Imam Ghazali, ini ilmunya Al-Imam Ali Zainal Abidin Ibn Al-Husain bin Ali bin Abu Talib, salah seorang tabi'in yang agung. Ini ilmunya Al-Hasan Al-Basri. Ini ilmunya para ulama, para aulia, para salihin. Ilmu yang diiringi dengan tawadhu radhiyallahu anhum ardhahum. Ilmunya Uwais Al-Qarni yang diwariskan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwais Al-Qarni apalagi apabila datang malam hari, maka beliau berkata, "Al-lailah lailatul ruku'." Malam ini adalah malam untuk ruku'. Sehabis Isya, dia bilang malam ini adalah malam untuk ruku'. Maka sehabis Isya dia takbir Allahu Akbar, baca sedikit daripada ayat Al-Qur'an dalam salatnya, terus dia ruku', tidak bergerak dari ruku'nya melainkan menjelang subuh. Keesokan harinya, sehabis Isya dia berkata, "Al-lailah lailatus sujud." Malam ini adalah malam untuk bersujud. Dia sujud sampai menjelang subuh. Keesokannya lagi dia bilang, "Al-lailah lailatul qiyam." Malam ini malam untuk berdiri. Dia takbir, dia baca Al-Qur'an sampai menjelang subuh dalam salatnya. Radhiyallahu anhu warḍah. Itu satu kali dia sedang mencari makanan, mencari makanannya di tempat sampah. Mencari makanan yang baik, yang halal di tempat sampah yang masih bersih, diambil. Di sisi yang lain ada seekor anjing juga sedang mencari makanan. Anjing itu menggonggong dia. Maka Uwais Al-Qarni menoleh ke arah anjing tersebut dan berkata, "Anta kul mimma yalik wa ana akul mimma yalini." Kamu makanlah bagian yang dekat dengan kamu, dan saya makan bagian yang dekat dengan saya. Saya tidak mengusir kamu, kamu juga jangan mengganggu saya.
Saya tidak bilang saya manusia lebih mulia, tidak. Masalah siapa yang lebih mulia nanti hari kiamat. In juztus sirat fa ana khairum mink wa illam ajuz sirat fa anta khair minni. Kalau saya lolos melalui sirat, jembatan yang di atas neraka, kalau saya lolos masuk surga, maka saya lebih mulia dari anjing. Tapi kalau saya tidak berhasil, maka anjing lebih mulia dari saya. Ada ilmunya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mewariskan tawadhu. Ada Uwais Al-Qarni yang dikatakan Sayyidut Tabi'in, yang Rasulullah perintahkan kepada Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, ya Umar, ya Ali, idza laqituma fa'agri'ahu minni salam, is'alahu ayastaghfira lakuma yaghfirallahu lakuma. Hai Umar, wahai Ali bin Abi Thalib, kalau kalian jumpa Uwais Al-Qarni, sampaikan salamku kepada Uwais, minta Uwais memohonkan ampunan Allah bagi kalian, pasti kalian diampunkan oleh Allah Ta'ala. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali lebih mulia dari Uwais Al-Qarni. Mereka sahabat Rasulullah. Sebab wa ba'dahu fal afdalu siddiqu wal afdalu tali lahul faruqu Uthman wa ba'dahu kadza Aliyun fasittatul babuna fal badriyu. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali lebih mulia daripada Uwais Al-Qarni. Tapi Nabi Muhammad mendidik muridnya untuk adab, hormat, cinta kepada setiap orang soleh, walaupun junior mereka, lebih muda dari mereka, nggak pernah jumpa dengan Nabi Muhammad. Diperintahkan cari Uwais, sampaikan salam saya kepada Uwais, minta doa kepada Uwais, niscaya kalian diampunkan oleh Allah Ta'ala. Padahal Umar dan Ali, di sana ada Rasulullah, minta doa kepada Rasulullah 1000 kali, 1.000.000 kali lebih kabul dan diijabah. Tapi diajarkan demikian oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ilmu dan adab kepada setiap orang soleh, kepada setiap orang alim. Kanal Imam Tahir bin Husain bin Tahir Ba'alwi, beliau setiap kali mendengar atau jumpa dengan satu ulama orang alim, baik itu lebih tua ataupun agran seusia ataupun lebih muda, maka dia datang kepada orang tersebut ingin membaca kitab agar diaku sebagai muridnya. Tawadhu, menimba ilmu dari siapapun juga. Ilmu yu'ta wala ya'ti, mendatangi setiap ulama radhiyallahu anhum wa ardhahum. Wal Imam Abdullah bin Al-Haddad, beliau bilang, di negeri ini tidak ada satu ulama pun melainkan saya datang dan saya terkoneksi kepada mereka, mengambil ilmu kepada semua para ulama tersebut. Wal Habib Salim bin Hafidh, itu di dalam Minhatul Ilah, itu menyebutkan ratusan daripada guru-gurunya terkoneksi dengan para ulama-ulama yang ada di dunia di masanya. Walijad Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, beliau pun juga memiliki lebih dari 300 guru. Bahkan antara Al-Habib Salim bin Hafidh, Al-Habib Salim bin Hafidh, datuknya Al-Habib Abdurrahman bin Ali Al-Majhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Al-Habib Salim bin Hafidh usianya lebih tua daripada kakek kami, datuk kami Al-Habib Salim bin Jindan. Namun saat beliau datang ke Jakarta, beliau pun juga meminta ijazah daripada kakek kami, dan kakek kami meminta ijazah, tadabbaj bainahuma. Padahal Habib Salim jauh lebih tua daripada Habib Salim bin Jindan, tetapi meminta ijazah dan memasukkan kakek kami Al-Habib Salim sebagai salah satu gurunya di dalam Minhatul Ilah. Ini adab, akhlak dan tawadhu yang luar biasa. Dan inilah keilmuan. Ini ilmunya Rasulullah, ilmunya para nabi-nabi demikian. Ilmunya Nabi Adam yang diajarkan oleh Allah Ta'ala membuahkan Qala Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami menzalimi diri kami sendiri. Ini ilmunya Nabi Adam. Ilmunya Nabi Yunus, wa nada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Saya orang yang berbuat kezaliman. Sayyidina Yunus. Ilmunya Nabi Muhammad, beliau mengajarkan kepada Sayyidina Abu Bakar, dan Rasulullah selalu membaca saat tasyahud sebelum salam, Nabi berdoa kepada Allah dan mengajarkan doa ini kepada Sayyidina Abu Bakar. Hingga dalam mazhab Sayyidina Abu Bakar doa ini wajib dibaca dalam sholat. Setelah tasyahud sebelum salam, Rabbi inni Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabira
Wa fi riwayah zulman katsira faghfirli maghfiratan min indik innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, aku menzalimi diriku sendiri kezaliman yang banyak. Dalam riwayat kezaliman yang besar, ampunkanlah ampunan darimu, Engkau Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ini ilmunya Nabi Muhammad. Tapi ada lagi ilmu dari khalifah yang sebelah. Siapa? Khalifahnya Iblis. Itu Iblis, ilmunya dia mewariskan apa? Ilmunya Iblis itu mewariskan ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik daripada dia. Engkau sudah gitu dia bertakabur dengan dalil. Takabur dengan hujjah. Apa dalilnya dia? Khalaqtani min nar khalaqtahu min tin. Aku diciptakan dari api, engkau ciptakan dia dari tanah. Waliyad bila min dzalik. Ilmu tapi dengan apa namanya? Dengan sebuah dirasah yang dia lakukan, takabur, kibir, waliyad billah. Nabi mengatakan di dalam hadis, la yadkhulul jannah man kan fi qalbi mithqal dzarratin minal kibir. Enggak bakal masuk surga orang yang di dalam hatinya ada satu titik kesombongan. Dan alhamdulillah, ilmu para guru-guru kita, ilmunya Syekh Daud, ilmunya Rasulullah, warisan Rasulullah, ilmu yang diiringi dengan amal, dengan takut kepada Allah, dengan wara', keberhati-hatian dari yang syubhat, dengan khauf, takut kepada Allah Ta'ala, dengan zuhud di dunia, dengan ikhlas, ketakwaan, dengan mahabbah, dengan kecintaan. Ilmu yang menyebarkan rahmat, kasih sayang, kedamaian di tengah-tengah masyarakat. Dan disebarkannya syariat Islam semata-mata untuk menjaga kedamaian di antara umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di antara umat manusia. Nggak ada yang lebih baik daripada bagi umat ini, melebihi daripada anjuran dan ajaran daripada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan kasih sayang, mengajarkan rahmat, mengajarkan kecintaan kepada sesama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tempuhkan kita jalannya Rasulullah. Allah Ta'ala masukkan kita di dalam syafaatnya Nabi Muhammad dan syafaatnya para ulama, para awliya, para salihin. Dan Allah Ta'ala kumpulkan kita esok insyaAllah di surganya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersama Syekh Daud, bersama para awliya, bersama para ulama, bersama para salihin, bersama sahabatnya Rasulullah, keluarganya Rasul, bersama para imam mujtahidin berahmatika arhamar rahimin. Dan kita doakan daripada jam'iyah ulama Fatani, Allah Ta'ala berikan keberkahan di negeri ini, dengan kepada para ulamanya, kepada para masyayikhnya, kepada para talabatul ilmnya, kepada para kaum muslimin, kepada semua umat manusia di Fatani dan di Thailand. Allah Ta'ala jadikan negeri ini negeri yang berkah, negeri yang makmur, negeri yang damai, negeri yang aman, negeri yang rahmat, negeri yang mengajarkan kepada kita, menunjukkan insyaAllah di tengah-tengah masyarakat ini kasih sayang dan sosoknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala insyaAllah mengangkat para pendahulu, para ulama yang menyebarkan Islam di negeri ini. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ampunkan kita dengan berkat mereka. Allah berikan hidayat kepada kita dengan berkat mereka. Allah Ta'ala rahmati kita dengan berkat mereka. Dan para masyayikhina yang masih hidup diberikan panjang umur, dipanjangkan usia mereka, diberikan kesehatan dan afiat. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala insyaAllah memberikan keberkahan di dalam kedatangan Al-Habib Abdurrahman bin Syekhina Al-Habib Ali Al-Mashhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala insyaAllah yaj'al jam'ana hadha jam'an marhuma, tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la yaj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Dan para pemimpin-pemimpin kita dijadikan pemimpin yang manfaat untuk umat manusia, untuk umat muslimin. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan dengan melalui mereka menyebarkannya kedamaian, kerukunan, dan menyebarkan ilmu dan akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dijadikan kita dan mereka sebagai individu manusia yang paling manfaat bagi manusia lain, yang paling penyayang bagi sesama umat manusia. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Abdurrahman dia Allah rumah dan dia orang mula-mula buat majlis ulama di sini masalah pada tahun yang lepas. Alhamdulillah. Hari ini jemaah pula insya-Allah kita jumpa dengar tak berapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
الفتاح الكريم الجواد الرحيم جامعنا وإياكم في مجمع العلم والتعليم والذكر والتذكر لأهل العلم والصلاح. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah SWT yang mana telah mengumpulkan kita pada pagi ini pada tempat yang menjadi tempat berkat, tempat ilmu, tempat sebat agama di sini. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد من جمع الله به الأمة وجلى به الغمة وجمعهم على مائدة العلم والتعلم والتذكر والتذكير وربط الأمة بما يقربها إلى الله زلفى قد تركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة الترابي من أحبابه. Selamat dan salam kita panjatkan pada Nabi kita Muhammad SAW yang bawa agama Islam yang suci, murni, bersih. Malamnya seperti hari dan semua kita dapat berkat pada Nabi hingga sampai ke hari. أما بعد الحضور المبارك الكريم وفي مقدمتهم الشيخ عبد الكريم رئيس جمعية علماء فطاني ونائبه الشيخ بابا إسماعيل بارك الله فيه وأيضا رئيس المجلس الإسلامي بمجال الشيخ عبد الباسط ومن حضر من العلماء والأعلام والأفاضل وطلبة العلم بارك الله في حضورهم أجمعين. Sangat bahagia kepada Ketua Jamiatul Ulama Bapak Haji Abdul Karim, pada naibnya Bapak Haji Ismail, dan juga kepada Bapak Abdul Basit sebagai Ketua Agama Islam Wilayah Fatani, dan juga kepada Bapak Dr. Abdul Qadir, Dr. Muhammad Kamil, Setia Usaha Jamiah, juga kepada ulama-ulama yang hadir dalam majlis kita, dan juga pemimpin-pemimpin agama, pemimpin kerajaan yang datang dalam majlis kita pada pagi ini. حضر جمع مبارك من طلبة العلم ومن أهل القرار والحكم الأمراء بارك الله في من حضر، وكل حضر أيضا وفد من أرض إندونيسيا ماليزيا وعدد من دول المجاورة لهذا البلد، وكلهم حضروا تعظيما للعلم والعلماء ومشاركة في هذه الحولية المباركة للشيخ داود بن عبد الله الفطاني طيب الله ثراه ورحمه الله ورحمة الأبرار ونفعنا بعلومه. Dan juga salam hormat kepada tetamu kita yang datang daripada luar negeri, daripada Malaysia, daripada Indonesia, daripada ulama, daripada ustaz, dan juga salam kasih sayang kepada santri, pada pelajar, pondok ajar laki-laki yang datang daripada berbagai madrasah yang berhimpun pada pagi ini. تحدث جمع من العلماء في هذا المجلس بداية حضر أيضا تكلم الدكتور ومع مجموعة من العلماء حينما أيضا ألقوا بعض ترجمة الشيخ داود بن عبد الله الفطاني وشارك أيضا فيه عن مؤلفاته وعن مرحلة طلبه للعلم في آتشي وأيضا في فطاني وأيام انتقل إلى مكة المكرمة وما أثرى من الكتب والمؤلفات في شتى العلوم، في علم الحديث، في علم الفقه، في علم التفسير، في علم التاريخ الإسلامي، وأيضا أخذه للمنهج التصوف عن سمان المدينة ومن لقيه من أهل التصوف، أخذت الطريقة الشاذلية وغيرها من علماء العالم الإسلامي في مدينة المنورة في مكة المكرمة. هذا مدرسة أقيمت حينما يقرأ هذا التاريخ كتاريخ مدرسة لرجل قد عاصر علماء عصره وما أخذ منهم وما أعطى عنهم وما بذل عليه رضوان الله. Alhamdulillah, pada majlis tadi kita dapat dengar bagaimanakah perannya Syekh Daud dan sejarahnya, bagaimanakah kesan-kesan daripada ilmu dia, daripada kitab hingga karya, dan siapakah guru dia, di mana tempat belajar dia, di Mekah, di Madinah, dan bagaimana belajar dia, di antara ilmu dia belajar, ilmu tasawuf. Dia telah menerima tarekat daripada apa tarekat. Semua itu menjadi satu contoh kepada kita generasi hari ini untuk kita berjalan di atas jalan yang dijalan oleh beliau. وكما استمعنا إذا لكلمة سيد جيلان بارك الله فيه فيما عرج عليه من دائرة الربط
منهج العلماء الربانيين الذين ارتبطوا وربطوا، تعلموا وعلموا، تفقهوا وفقهوا، كانوا دائرة وصل مع من يأتي من بعدهم لمن كان في عصرهم، أيضا وصلوهم لمن كان قبلهم. هكذا دور العلماء العاملون الذين يحيي الله بهم العباد والبلاد ويكونوا سلفا لمن يأتون من بعدهم ومن خلفهم، يكونوا من خلفهم قدوة لهم. Dan juga kita dengar daripada ucap Habib Jandan menceritakan bagaimana sifat-sifat ulama yang dulu. Kita dengar daripada sifat warak mereka, daripada zuhud mereka, daripada tawaduk mereka, daripada kelebihan daripada ulama yang ada pada umat Nabi Muhammad SAW. Jadi satu kebahagiaan, satu kemuliaan yang harus kita umat di hari ini memahami dan menjalani tarakah mereka. إذا تحدث الأخ إبراهيم بارك الله فيه عن مجلس المواصلة، وهذا المجلس المبارك الذي أسسه سيدي الحبيب عمر بن محمد بن سالم حبيب شيخنا، ونحن جئنا من تريم من عنده حينما استأذناه أن نحضر هذه المناسبة، وأيضا حينما ذكر لنا في بعض مجالسه أن نبلغ عنه من يسأل عنه السلامة والتحية، فنيابة عنه إذ نبلغكم تحيته وسلامه لكل من يسأل عنه، وهو يدعو لكم بالنجاح والتوفيق وتجديد الهمة في خدمة الأمة. Dan alhamdulillah kita dengar sedikit memperkenalkan perannya majlis muasalah, yang mana dalam majlis kita hari ini adalah berkongsi di antara jamiah ulama dengan majlis muasalah. Majlis muasalah ini dipimpin oleh Habib Umar. Dia ni Habib Abdul Rahman ini sebagai wakil ganti daripada Habib Umar. Habib Umar perintah dia untuk hadir dalam majlis kita pada hari ini, dan dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga jaksa yang dijalak oleh majlis muasalah ini berterusan, bahkan boleh maju lagi dengan apa yang ada pada hari ini. فلا شك أن علماء قطاني في كل زمان لهم صولان وجولان وأثر في الأمة، ولهم نفع متعدي، وكفى حينما نذكر الشيخ داود بن عبد الله القطاني هو ولد في هذه القرية، ولكن لم ينسى الله له ما كان عليه من هم واهتمام، حيث هاجر وجاء وانتقل من بلدة إلى أخرى لطلب العلم، لازدياد في العلم، وتوجه إلى مكة المكرمة وأخذ عن علمائها، وكانت بآثار علمه كما سمعنا في من ذكروا مناقبه أنه لا تزال بعض مؤلفاته إلى يومنا هذا لم تطبع، ولكنها موجودة بين العلماء وبين أيديهم. فأراد الله عز وجل أن يحيي بل يربط الخلف وأهل زماننا بهذا العلم وهذا الهامة، ومن في طبقته وأمثاله من علماء هذا البلد أن يرتبطوا الخلف بطريقة هؤلاء السلف الأكارم. Tidak syak lagi apa kita dengar bahawa Bami Fatani ini adalah satu bumi yang berkat, bumi yang penuh dengan ulama-ulama. Di antara ulama yang masyhur, bagaimana kita buat majlis hari ini, Syekh Daud, yang mana dengan sejarah dia tu, dia telah belajar di sini, dan bukan di sini saja, dia berhijrah pergi ke Aceh, pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, telah habis masa selama hidup dia untuk menuntut ilmu agama Allah SWT. Hingga hari ini kita dapat lihat bagaimanakah jaksa yang dia telah buat. Maka kita, generasi yang ada pada hari ini harus menyambung lagi apa yang dibuat oleh beliau, oleh salafus salih kita ini sebaik-baik khalaf untuk sambung lagi perjuangan ini. ثم أنه تأتي أسانيد الشيخ داود حينما سمعنا في أسانيده عن عدد من علماء حضرموت، وأخذ عنهم في سنده في علم الحديث فتح الباري أو غيره من كتاب صحيح البخاري، وذكروا أيضا محمد بن علي خرد، هذا من أكابر ومحدثي علماء تريم حضرموت، وذكروا في سنده عدد من العلماء من تريم. فهذا الاتصال السند اللي هو رحم العلم رحم بين أهله. فربط الشيخ داود بسند علماء حضرموت قد تأتي بعد سنين طويلة، مع أكثر من 150 عام، حينما أتينا في العام الماضي وكانت ذكرى حولية سيد الوالد علي المشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ في شوال، وكانت ذكرى شيخ داود مع تم المشهدين والعلمين في مناسبة العام الماضي
في شهر شوال وهو ذي القعدة، حينما ارتبط سند حضرموت بسند الشيخ داود البطاني في فطاني، وهذا إحياء لما أراد الله عز وجل أن يجعل للشيخ داود لسان صدق، كما قال الله عز وجل واجعل لي لسان صدق في الآخرين. اليوم أبنائنا شبابنا هؤلاء الذين يحضرون يحظون بذكرى سند متصل من أكثر من 100 أو ما يقارب من 200 سنة بسند الشيخ داود، يتصل به اليوم بسند متصل عن هؤلاء العلماء الأفاضل والعلماء اليوم الذي أخذوا عمن آبائهم عن شيوخهم، لهم سند إلى الشيخ داود البطاني عليه رضوان الله، ونحن لنا سند عن علمائنا وشيوخنا ورجال حضرموت إلى ما اتصل بسند الشيخ داود البطاني، ونحيي ذكرى هذه السنة الثانية هذا العام، ذكرى الشيخ داود بن عبد الله البطاني ليذكره الخلف بمن كانوا في زماننا عمن سبقونا بالإيمان، وفي دعاء القرآن ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان فعليهم رضوان الله. Jadi saudara beliau Habib Abdul Hamid kata dia ni mari pada Yamin, dan kalau kita dengar sejarah Syekh Daud tadi, Syekh Daud ni dia ada kelebihan 2 perkara. Pertama, nasab keturunan dia. Kan nasab keturunannya dia daripada Yamin, daripada Ahlul Bait, daripada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan saja dari segi nasab keturunan dia, ilmunya pun sepatutnya juga. Bagaimana kita dengar daripada bapa dia baca kita dengar tadi, guru Syekh Daud ni dia. Ternyata guru semua daripada ulama-ulama Yamin. Subhanallah. Nah, jadi kalau kita tengok dalam Quran, Allah Taala telah sebut satu ayat yang mana Allah Taala suruh kita doa, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikanlah aku ni lidah yang benar pada orang yang bagi belakang. Jadi rupanya Allah Taala telah terima syahadat. Dengan jaksa dia, pengorbanan dia, orang mari belakang ni bila ni? 150 tahun dah. Syahadat mati. Kita mari hari ni pakat ingat dia belakang. Seolah-olah pengorbanannya dah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka inilah berita baik. Dia di hari ini pun daripada Yamin kembali semula. Mari sambung apa yang orang kita di petani sedang menghayati sekali lagi kepada Syekh Daud, ulama besar yang mana keturunan daripada Yamin dan belajar ilmu daripada Yamin. Mudah-mudahan hubungan ini berkekal. Tahun lepas dia mari dah sekali pertama kita buat bagi bapa dia Habib Adik Masyhur bersama Habib dengan Syekh Daud. Hari ini tajuk tu dia mari lagi. Mudah-mudahan hubungan ini berkekal berterusan sampai bila-bila masa. Amin. ولهذا ما شاء الله كان العام الماضي جئنا والمسجد لا يزال في بداية عمارة مسجد الشيخ داود، حيث جمعية العلماء جزاهم الله خير شيدوا هذا المسجد تخليدا لذكرى واسم هذا الإمام العظيم الشيخ داود بن عبد الله البطاني. كان الفكرة العام الماضي إذا طرحت على الشيخ عبد الكريم أن يبنى بجانب المسجد مركزا لإحياء تراث وعلم الشيخ داود وعلم تراث فطاني عموما، أن تحيا هذه البلاد، أن يحيا المنطقة وما كان هذا بتجديد لما كان عليه أئمة هذا البلد. ومن الشيخ داود له عدد من المؤلفات كما سمعنا غير مطبوعة، يحتاج إلى مركز أبحاث، مركز يكون فيه جميع مؤلفات الشيخ داود فطاني هنا، مؤلفات علماء فطاني السابقين والحاضرين، فيكون مركزا يتردد عليه الوافدون إلى فطاني، يعرف أن هذا محل تراث، محل ماضي لربط الحاضر بالماضي، لأنه كما قيل من ليس له ماضي ليس له حاضر ولا مستقبل. هذا ماضينا نمشي على هذا المنهج. والشيخ داود كفى به أنه لم يكن ينحصر في خدمة المجتمع في جزئية معينة كما يذكر عنه. الشيخ داود العالم الرباني الصوفي الذي أخذ علم الطريقة عن رجال التصوف، هو صوفي. لا نخفي هذه الحقيقة. ليس معنى صوفي أنه درويش. صوفي أخذ علم الطريقة عن رجالها مسلسلة عن رجال الحقيقة، أن يقول كما يقال في علماء هؤلاء الربانيين أنه سنده نسبه، أخذ العلم عن أبيه عن جده عن جد جده إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يقول فيما الإمام علي بن محمد الحبشي أب يتلقى عن أبيه وهكذا، فيا لك من آباء كرام وأجدادي
مسلسلة عنهم أسانيد أخذهم إلى خير محمود وأشرف حماد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah pada majlis khul pada tahun lepas kita buat kesimpulan bahawa di tepi masjid kita ni akan buat satu pusat. Mana pusat markas Jam'at Turas Syekh Daud. Kita buat pusat himpun segala sejarah apa yang dikarang oleh Syekh Daud. Satu benda yang kita ittifaq. Mudah-mudahan apa yang kita ittifaq tu insya-Allah kita akan buat pada satu hari. Amin. Supaya kita boleh kumpul. Jadikan Patani ni tempat himpun segala apa yang dibuat oleh Syekh Daud. Jadi itu apa Habib ingat pada tahun lepas yang dia main. Jadi sebenarnya Syekh Daud ni subhanallah, dan ulama biasa, ulama rabbani yang hebat pada Syekh Daud, yang ulama tertulis bahawa dia ni bukan ulama biasa saja tapi ulama sufi. Ilmu sufi ni tengah-tengah orang yang dilihat, tak banyak nak sebut. Sebenarnya sufi itu bukan benda yang pelik. Okey, ini datang sunnah. Orang yang beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang beramal dengan ajaran syariat Allah Subhanahu wa taala. Ternyata bahawa Syekh Daud ni ulama sufi bagaimana tarekat kita dengar tadi. 3 tarekat berhimpun pada dia. Maka kita hari ini pun seperti itu juga harus mempelajari apa yang dia belajar, apa yang dia ajar oleh Syekh Daud. وهكذا حينما يأخذ الأبناء عن الآباء العلماء الأفاضل وجمعوا ما بين شرف العلم وشرف النسب، هذا شرفين مسمى سلسلة ذهبية. يأتوا أبناء العلماء الأفاضل من أهل البيت قد أخذوا عن كان من قبلهم من آبائهم وأجدادهم العلماء الأفاضل من أهل البيت، وهم أيضا يرتبطون بمشايخ عصرهم، لا ينحصرون، هم منفتحين على الكل، مستمدين من الكل، آخذين من الكل، لكن لهم نسب وسند متصلون به، واثقون أنهم على قدم وعلى رسوخ. وأيضا كما قال النبي الله يوسف واتبعت يعقوب اتبعت ملة آبائية إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Jadi sebenarnya kehebatan ulama seperti Syekh Daud ni dia himpun 2 kebaikan. Pertama nasab, yang kedua sanad. Nasab dia nasab Rasulullah. Pada dia pun ilmu dia pun sanad dia bersilsilah dengan sampai pada Rasulullah. Ni kurang ada pada ulama-ulama lain. Maka inilah perkara yang kita harus jadi kebanggaan dan bagi kita di petani. Allah telah melia ulama seperti ini. ولهذا جزاهم الله خير جمعية علماء فطاني، الشيخ عبد الكريم، الشيخ اسماعيل نائبه، ايضا الشيخ عبد الباسط في المركز الاسلامي في جاله، هؤلاء رموز. لولا جهود هؤلاء والعلماء من كان معهم طلبة العلم والعلماء والأفاضل وأعضاء جمعية العلماء من جميع معاهد فطاني وطلبة شيوخ المعاهد وطلاب المعاهد، هؤلاء كلهم هم هؤلاء الحاضرون هم المشار إليهم بهذا الخطاب. فالشكر للجميع موصول لشباب المتخرجين من أهل السنة والجماعة من مصر، من حضرموت، من أي بلاد أخرى اجتمعوا على هذه المائدة المباركة. فإن مجلس المواصلة كما سمعنا من كلام السيد الشيخ إبراهيم هو مجلس يخدم علماء، يسعى في خدمة العلماء، يربط الحاضرين بماضيهم، يربط شباب الأمة بصالحيهم وعلمائهم حتى يكونوا كتلة واحدة ينفع الله بهم العباد والبلاد. ولهذا أمرنا بالاعتصام، فاعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فلا نجعل لنا مدخل من قبل أعداء الإسلام وأعداء الملة أن ينشروا الخلاف فيما بين أهل الملة الواحدة، أهل الجمعية الواحدة. ومنهج أهل السنة والجماعة يحفظ برجاله بعلمائه بصلحائه بأهل الفكر منهم وأهل الحرص التام على جمع الكلمة على ما يرضي الله عز وجل حتى يكونوا أمة صالحة ونكون وإياهم جميعا خير خلف لخير سلف. Alhamdulillah, akhir sekali Habib kata dia terima kasih kepada pihak Jami'ah Ulama yang dipimpin oleh Bapak Abdul Karim, Bapak Ismail, sebenarnya kepada beberapa ulama-ulama kita di sini, dan juga kita dapat lihat bagaimana dia hari ini bukan sekadar ulama saja, tapi anak-anak pelajar kita yang akan jadi mereka yang menerima pesaka daripada ulama. Kita berhimpun di atas maksud yang besar, bagaimana kita nak jaga agama Allah Subhanahu Wa Taala.
Semoga usaha yang kita buat ni diberkati oleh Allah SWT. Dan di samping itu juga kita berkongsi dengan majlis muasalah baina ulama yang mana tujuan mereka untuk khidmat ulama, berhimpun di antara ulama dengan umara. Semoga dengan usaha seperti inilah Allah Taala menjadikan umat ini umat terwahidah, menyatukan umat di bawah millah Ahlussunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan Allah Taala terima usaha kita, pengorbanan kita. Amin. جزاهم الله خير أجمعين. وأيضا لا ننسى أن الأمة اليوم تحتاج إلى اقتحام والدعاء، توجه إلى الله بحال المسلمين في كل مكان. الأمة قد دهتها دواهي، شباب المسلمين اليوم قد تعرض الكثير منهم للفتنة، إلى المخدرات وإلى والعياذ بالله انتشار الزنا، وجاءت هذه السوشيال ميديا انتشرت بين جميع أفراد الأمة في شرق الأرض وغربها. لا أحد منهم ولا تجد يحمل جوال داخله إنترنت، يدخل في هذا المجال كثير من الأمور الخطيرة على النساء والرجال، حتى وقعوا والعياذ بالله في التواصل الاجتماعي المشبوه أو المحرم. فالتقى الرجال بالنساء وتواحدوا وجالسوا وتصاحبوا على غير تقوى الله، ووقعوا في الزنا، في الربا، في المخدرات، في مصائب علت بالأمة. ولكن المرجعية العلماء الذي لابد أن ينتشلوا شباب الأمة وأفرادها مما وقعوا فيه من الوحل، وما وقعوا فيه من الوهن، وما وقعوا فيه من الابتلاء، وما وقعوا فيه من البلاء، وما وقعوا فيه من الزنا، وما وقعوا فيه من الربا، وما وقعوا فيه من الغفلة، وما وقعوا فيه من ترك الصلاة ومن ترك الصيام، ترك الواجبات، وقعوا فيه من المحرمات. من لهؤلاء العصاة إلا دعاة إلى الله يأخذون أيديهم يوصلونهم إلى الله حتى يعودوا إلى الله، تنتشر الفضيلة في الأمة والخير ينتشر في الأمة. وإن شاء الله إذا عادت العباد لربها أو عاد الناس إلى مولاهم فهناك تأتي الاستقامة. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وحينما نرى المعصية تنتشر في الأمة فإننا نخاف. يقول سيد الحمر حفظه الله: ما نخاف إلا معاصينا، ما انتشر فينا من هذه المعاصي نخاف أن ينزل عنا البلاء، الوباء، المصائب، الرياح العاتية لتأخذ البر والفاجر. قد أهلك الله بها قوم هود حينما قالوا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحس مستمر تنزع الناس كأنه معجاز نخل منقعر. هكذا حينما يريد الله العذاب نسأل الله العافية والسلامة، أو تسونامي أو شيء من البلاء. وإخوانكم نزل بهم ابتلاء في فلسطين، من لهم إلا ربهم. ندعو لهم نحن كمسلمين أن الله يتولاهم، أن الله ينصرهم، أن الله يحفظهم، أن الله يحفظ المسجد الأقصى ثالث أولى مسرى نبينا محمد، أولى القبلتين ومسرى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وبلاد المسلمين أجمعين. يحفظ فطاني وجنوب تايلاند وتايلاند عموما وشرق آسيا وآسيا والمسلمين في كل مكان. ندعو الله لهم بالفرج، ندعو الله لهم بالفلاح، ندعو الله لهم بالصلاح، ندعو الله لهم باللطف، حتى يرينا فيهم ما يتقر بعين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أمته. ندعو لهم بالصلاح. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. Jadi akhir sekali Habib pesan kita ulama, kita yang pelajar, alhamdulillah Allah Taala kita dapat kecak nikmat rasa agama. Tapi di samping ini juga kita jangan lupa orang awam. Orang ramai lagi mereka yang jauh daripada agama, pemuda-pemuda di hari ini dan selepas dengan maksiat. Sebenarnya maksiat inilah yang membuat pada kita dapat menjumpa dengan bala Allah SWT. Sayyidina Umar kata, aku tak nak takut bala pada umat, tapi aku takut pada umatnya maksiat. Dan sebab maksiatlah bala mari pada umat. Kita harus fikir pada adik kakak kita di Palestin, bagaimana keadaan mereka. Mereka sangat berhajat. Oleh banyak pun doa daripada kita. Jangan kita lupa pada mereka. Dan semoga Allah Ta'ala pertolongan pada mereka, lepas daripada bala yang sedang menimpa pada mereka. Jadi inilah pesanan tanggungjawab kita bersama untuk membawa umat ni kepada siratal mustaqim. Wa alladhi istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Umat ini kalau mereka istiqamah dalam agama Allah, mereka akan dapat kecap merasai rezeki daripada Allah SWT. Akan hidup dengan aman, akan hidup dengan selamat. Semua ni adalah tanggungjawab ulama, tanggungjawab orang-orang yang kena agama. ولهذا نختم بهذا التوجه بالدعاء إلى الله.